Hello, my people. Welcome back once again to my channel. If this is your first, abeg hit that red button, like, comment, and share to support this channel. My people, Jacob is still nowhere to be found. Madam was looking for him. His mother as well knows nowhere about his whereabouts, but madam has promised that she will do all her possible best to make sure they found him. My people, I tell you, Sonia, she is enjoying her life. Oh, she no know say Bam Bam is here inside the car. She was surprised to see her, but wetin dey impossible for area girls now? She don enter the car, say you nowhere to, you cannot run. You abandon me for police station. Wey be say na you even give me work to do. Shey na that one na better thing? Anyway, I no come here to joke with you. Where is my money? Hey, hey, with gun o. I tell you, this lady no come here ordinary hand o. She come with gun. Say if you no get my money, abeg give me your car key. Eh? That one no possible now. It's not possible. You think I'm here to joke with you, right? I am not here to joke. Give me your car key and disappear from this place, or else I will burst your head. Hey, Sonia see gun, na so she dey start to dey fall o. She fall hand. Comot for inside car for Bam Bam. She get house o. She reach house, she go tell her boyfriend, her fiancé, say, "Hey, thief don collect car from my hand o." That one sef even chop am. She say, "Baby, no worry, I go buy you another one." I tell you, Sonia too much get luck, but her bad attitude, na that one dey disturb am too much. The guy say, "Wait, make we go report for police." She say, "No, no, no, make we no report from police. Make we just forget am. Since you don tell me say you go buy me another car, I am okay with that." Abeg, my people, if you sef you be man, you no go think say something don dey wrong? At last o, see this guy parents don come. Say, "Ah, hey, make we come know your woman. Since you no wan bring am come our house now, I am here to know who the woman that is making you happy is." My people, shey this one no be better thing? Na so e enter o, go call Sonia come. Hey, you remember say Sonia don fall for this man hand before, even the woman. Make we see if the thing go fit work o, maybe e go work. As mama see Sonia, she say, "Hey, who be this? Na your girlfriend? No, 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 no. This cannot happen. Abeg, this cannot happen." Sonia don fall for papa hand before. She don also fall for mama hand before. Abeg, karma don reach o. If dem talk say karma dey come, you go dey tell us say karma no dey come. Abeg, make you watch this movie to know the meaning of karma. See, papa sef don angry, mama don angry, say no be for here o. But this guy, I dey tell you, shey na mumu guy, abi na love dey worry am? Me, I no even know. Say, no worry, eh? She beg am o. She talk say even if you no fit marry me again, abeg, make you just carry me go your parents house, make dem forgive me. You see say papa never even explain the thing wey happen to the mother. Mother was here telling them say this lady, she insulted me in my office when I was still working here o. In fact, she don do five abortion. Eh? You wey you be parents, you hear say woman don do five abortion and the person wan marry your son, you go gree? Abeg, my oga Loving Tokyo don come o. Say, "Mama, wetin happen? Just explain to me. Why did you act like that? I need to know." Na so mama open mouth wia explain say this girl, she don do five abortion. In fact, make I tell you the fact, she no get womb again. Oh, like say I never hear this kind thing. Say she no get womb. Na so the guy fly go back home. Say na so this thing happen. Sonia don call one of her friend o. The friend wey be say she don abuse well well before. Na him she come call now. She come dey tell am, that one sef even dey beg am say, "Abeg, make you just take heart." As dem dey talk, na so my loving boy, na so that one enter o. Say, "Oya, make you open your mouth wia, make you just dey tell me everything wey happen between you and my parents. Say how many times you don do am before." I tell you, this guy love Sonia too much. Too much love na him love. He just wan make she just open her mouth to explain. Na so she tell am o, say, "I don do am six times, my people." Hey, like say this one no be even small. The guy still carry Sonia come her parents house. Mama say, "Okay, no problem. Shebi na your own problem. no be my own. I forgive you. Na your womb, na e don comot, no be my womb. You know say you no go fit marry my son, but I forgive you." Mama forgive am o. Na so dem dey talk, as dem dey talk o, na so papa sef even enter. Say, "Hey, what are you doing in my house?" Na so Sonia open mouth say, "Papa, abeg, the thing wey I do, abeg, make you just forgive me." Okay, wetin come happen? Wetin dem dey forgive? As mama hear say na wetin happen be this, she give am one slap o, gbua, and she come send am out. As she send am out, my loving boy, that one sef don go house o, go pack Sonia load. My people, if dem dey tell you say karma dey come, karma don reach for Sonia o. Where she wan go now? She don abuse mama, now she is back home. Make we see wetin go end am. Maybe mama sef go allow her to enter inside. My people, thank you o. I say may God bless you. Bye.